Cucaah tu kan caan hi ti tu ka chim cang bu tu khan time to call, time to say, time to comment ka ti i na chim caan a si cang. Zei bantuk thil sin pawl sin ah khan dah na chim caan a si cang. Na auh caan a si cang. Zei bantuk pawl sin kha dah na auh dingmi thil an si. Nawl na pek caan a si cang. Zei bantuk dah nawl ngeihnak na neih? Zei bantuk sin khan dah na nawl ngeihnak na hman ding? Zei bantuk pawl kha dah na auh ding? Na auh ding, na chim ding, nawl na pek dingmi kha na ukmi tang pawl sinah khan an si cu. Uktu na si maw? Si. Hramthawk tam tuk ka chim Jesus pakhat 26. Atu cu ṭhapeng len kan ser cang lai. Uktu dingah, zawtnak uktu dingah, tlang sang ṭhialtu dingah. Te kha pawl kha. Zei ah dah an auh, zei ah dah an ser? Nawl pe dingah au dingah chim dah uknak ni ke tangah nichuah nitlak chaklei thlanglei ummi vialte hi minung ke tangah chia hna. Cucaah au kho a chim kho na si cang. Number 27 a cung ka chim cang ka van nawl rih lai. Miracle tam tuk Pathian nih Moses ṭhiangṭhunh a pek i nawl a pek cu cun a tik phun 14 hrawng sarua te kan rak ka ṭial i miracle a tuahnak kha. A hnu bik ahcun lungpi kha biachim dingin Pathian nih Abraham kha nawl a pek. Lungpi bak kha bia chim la ti chuahter ti cang. Cucaah zeidah ka chimmi atu kan caan hi thiangṭhunh thlir caan a si ti lo. Kan kaa tu in kan chim caan thiang u, luat u, kal u, tling u, pha u, si cang u ti i chim caan bak a si cang. Thiangṭhunh caan a si ti lo. Kan kaa nih a chuah caan si cang. Aw thangpi hna zong kan au caan si cang. Kan ṭhut sawsawh caan si ti lo. Mathai chungah Jesuh nih a kan chimhmi, nan theihmi, nan hngalhmi, nan experience kha inn leng ah, inn cungah dir ah au cang hna u ti kha. Cucaah tu kan caan hi kan tlangsang hi kan zoh sawh caan si ti lo, kan au caan, kan chim caan, nawl kan pek caan si cang. Time to call, time to say, time to comment. Hello. Johan ngan 17 a hme 18 ah hin. As you sent me into the world, so I have sent them into the world. Ti. Vawlei cungah na ka thlah bantukin ka Pa zultu hna hi hi na ka pekmi hna hi na ka thlah bantuk in ka thlah ve hna kei zong hi ti. Ka chim bantuk in chim ve dingin nawl ka pek bantukin pe ve dingin kau bantukin au ve ding bakin ka thlah ve hna ti cu kha cucaah kan thlahmi kan si ve zakhat ah zakhat in 50-50 kan thlah lo zakhat ah zakhat bakin a pa nih thlah bantuk kan thlah. Johan an pakul a hme 21 in 22. As the Father has sent me, I also sent you ti kha. Tuan kha thla campiak hna i Johan 17 kha pa kha chim. Atu cu nangmah le keimah bak kha face to face kan chim. Ka pa nih a ka thlah bantukin kan thlah ve hna Thiang Thlarau hmu ko u thaw chuah hna hna i ka pa nih a ka thlah bantuk kan thlah ve hna hi thei u. Jesuh pakhat a me pakhat i 26 mah kha kha philh hlah u. Zeitindah an ser hna amah mui lo an ser hna kha amah bantuk an ser hna kha cucaah a chim kho a rel kho nan si ve. Pathian nih zeizong vialte a ser kha a chim a rel nawl a pek bantuk kha chim ve u nawl pe ve u. Cu kan thlah hna tiah Jesuh nih Johan 20, 21, 22 ah promise a kan pekmi. Promise cu na tuah ahcun a tling, na dir ngam ahcun na co la. Matthai ngan 28, 18 in pakul ah Jesus come and say to them. Jesuh nih face to face pakan zultu kha a thawh dih hnu ah chimh hna. O authority, all authority vialte pek ka si dih cang. Teaching them to obey all that I have command you ti. Nawl kan pekmi vialte hna kha ka va chim hna u. Vawleicung khua zikip ah va kal u ti. Vawleicung khua zikip ah thlahmi kan si. Chim dingah, nawl pe dingah, au dingah. Glory to God, glory to God. Cucaah rak chim caan a si cang, au caan a si cang, nawl pek caan a si cang. Pathian le Jesuh nih an auh, an chim nawl an pek. Zultu hna nih an chim an auh nawl an pek caan atu cu nangmah le keimah caan a si cang. Statement phun 12 ram thok i ka van chimmi ah khan kan donghnak ah ka han ka rak dong teng la. God's call Adam Adam cu ai thup auh lio ah khan Genesis 3:8 10 thup dingah a sermi si lo thup dingah vawlei uktu a chiahmi si lo, ai thup. Kha cu can ai thupmi na si maw? Ai thup dingmi na si lo kha au ding, chim ding, nawl pe ding ah Pathian nih an ser. Pahnihnak, God call Gideon. Gideon cu Pathian nih auh lio ah khan a lo chungah rak i thup. Biaceihtu 4:13. Miṭhawngpa tho tuah, na ṭhawnnak hi raltu tuah, Israel cu chuah tuah a ti. Ai thupmi nan si maw? Ai thup ding an sermi an si lo kha, raltu ding an ser kha. Hriamnam an pekmi kha mi kahnak pekmi si kha, i chiah ding si lo kha. Come on. Zei bantuk hriamnam? Raltuknak kahnak ka timi si lo. Zei bantuk dah Pathian nih talent an pekmi um na sinah. Mah kha vialte kha na zal ah sanh ding si lo kha. Public in mipi hmuh ding ah na kut cungah lang tein i ken mi kahnak ah hmang. Pathumnak God call Jonah cu au i a zaam ram dang ah. A zaam in si maw? Zaam ding ah an ser lo. Nineveh khua chungah chim ding ah an fial, biathlah ding ah an fial, nawl pek ding ah an fial. Jonah pakhat pakhat in pathum. Palinak God call Jeremiah. Jeremiah cu van i Bawipa kei cu ngakchia te men ka si biachim ka thiam lo ti. Jeremiah ngan 4:13. Bawipa nih na chuah hlan in prophet ah kan thim cang ti. Ngakchia te men ka si hlah ti. Chim kan timi ka chim, nawl pe kan timi ka pe, au kan timi ka au hna ti. Kha. Cucaah kei cu kai tlak lo Khrihfabu, kei cu kai tlak lo ram ca, kei cu kai tlak lo rianṭuannak ti ti hlah. Pathian an auh tikah a tuah khawh la, a si kho la, a chim khawh la ti an hmuh caan ah an chim. Pangana God call Moses, kaa tlak lo ti el. Midang fial ko hna ti. Kei cu biachim ka thiam lo ti. Kan Pathian a give up lo. Zeicahtiah a give up lo, a tuah khawh la, a si kho la, a ti khawh la ti hmuh caah a ummi si cu. Paruknak Jesus called Peter. Peter nih kei cu misual ka si Bawipa kal tak ko ti. No, Jesuh na give up lo. Mi na tlai la, nem ma. Pathian nih a rak kan ser ka mah mui lo ma bantuk sermi na si khan thei lo maw? Mi na tlai cang la ti, nga tlai in mi tlai ah ser. Jesuh na give up duh lo, zah tuah khawh la, a si kho la ti. Pasarihnak God called Moses to tell the rock. A thiang thut i miracle a tuahmi pinah khan a chim lai a chuak la ti a theih ca tuk chim a ti ca chim ngam lo cu. Chim sala chuak bak la zeicah chim kho ding in a ser, au kho ding in ser, nawl pe kho ding in a ser. Pariatnak kan said the God, but you must rule over it. Jesuh ngan 4 6 7. Nangmah nih nukmi an si, nangmah ke tangah an um. Na kut ka hram i an bawhmi hna pawl na tlang sang kha na teimi nangmah ukmi an si le chim hna, nawl pe hna, kalter hna ti kha si cu. Pakuana Jesus say you can say to this mountain. Mark a ngan 11 23, Matthai a ngan 21 in a hme 21 kan tlang ta. Zumh lonak zeihmanh um lo te, no doubt ti Mirang nih hnabeiseinak um lo tein ai ṭhial bak la, a si bak la, a pha bak la tiin chim u, nawl pe u, au u ti Jesuh nih statement pakhat a kan pek. Rak hmang ve cang, rak chim ve cang. David le Saul nih David cu na tei la lo, na tuah kho la lo, na do kho la lo ti. Anih cu a ngan tuk, a ṭhawng tuk ti. Israel miphun phun riat nih Kanaan ram cu thluachuah an hmu tuk, an ngan tuk, an ṭhaw tuk, kan tei hna lo ti. Caleb nih yes ka tei la ti. David nih yeah ka va tuk la ti. Cucu Satan le nangmah nih Satan nih a kan ti lengmang mi. Na zaw hi, leiba na nei hi, thong ah dawh nungmi na chuak kho ti lai lo hi ti te hna ṭihnak phannak kan pe. Adam sinah kal cu ṭhiamṭhiam. A thuhter Adam kha. Cucaah kan tlangsang hi kan Satan a si. Cu Satan cu na tangah ummi si. Ṭihnak hi na tangah ummi si. Ralchiatnak hi na tangah ummi si. Cucu chim dingah, nawl pe dingah, auh dingah nangmah le keimah zakhat ah zakhat bak nawl a kan pek. Ka zawn 11 hleinak Joshua nekeza nih a lamhmi paoh kan pek ti Joshua 1 2 3 ah. Joshua sinah promise a pek na lamhmi paoh ti kha zeidah na chim ngam, zeidah nawl na pek ngam, zeidah na auh ngam. Na auh ngam ahcun vancungmi nih an zuan hnawh la. Na chim ngam ahcun Thiang Thlarau nih a zuan hnawh la. Nawl na pek ngam ahcun an zate nan zuan hnawh la le tuahpiak nan si la te Jesuh nih. Nang na rian kha chim i nawl pek zei in zumhnak in hnabeiseinak zeihmanh um lo bakin Moses na hmuhmi ram vialte kan pek hna lai ti i chok te walk around ti kha zei can nung ding dah nai hmuh na future khi zeitik tiang dah na vai hmuh hmaikum thi ding hnan nai hmu maw no kha Moses sin a chimmi si lo ṭhawng ding in hmuh si kho ding in hmuh pha kho ding in hmuh tling te ding in hmuh business nganpi nei ding in hmuh Vawleicung pumpi nih video ah TV ah zoh te ding in hmuh. Glory to God, glory to God. Chim cang, au cang, nawl pe cang. Kan donghnak, time to call, time to say, time to comment. Pathian nih amah mui lo ah bantuk an ser hi au ve dingah, chim ve dingah, nawl pe ve dingah na si kho, na kal kho, na pha kho, na tuah khawh, na ngeih khawh, na thiang kho, na luat cang, na dam cang, an ti ahcun na dam, na luat cang ti na luat cang. Zeicah cun pahnih pahnih pathum ah aa thil a ser dih cang i ai din ti. Cu i a continue tu ahcun nangmah le keimah a kan ser. Cu i a uktu ding ahcun nangmah le keimah a kan ser. Cu i au dingah, nawl pe dingah, chim dingah nangmah le keimah a kan ser. Johan 19:30 Jesuh nih is it finished a ti. I is it finished a ti a thi a thlarau kha a pa sin ap i thlan in a rak tho ṭhan i van a kai cang. Cu a kai lai cun nawl ngeihnak kan pek Johan 17 Johan 20 Matthai 28. A ka thlah bantuk bang kan thlah hna. Ka pa na ka thlah bantuk bang ka thlah ve hna. Nawlngeihnak ka pa na ka pek bantuk kan pek ve hna ti. Chim ve u, nawl pe ve u, au ve u ti dingah kan auh. Glory to God, glory to God. Kha. Cucaah na tlangsang kha rak au ve cang, rak chim ve cang, nawl rak pe ve cang. Na kot ka hram i na thawhka an bawhmi kha kal cang u te cang hna. Nawl pe hna, chim hna, ṭhawl cang hna, si hna. Jesus nih a hmanmi rebuke, rebuke a hman. A thi lo. Ai hngilh a ti. Ka zaw ti hlah, na dam cang ti. Thong na tla ti hlah, na chuak la ti. Kha pawl kha ti. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh kan lawm tuk hringhran. Hmaizarh dam tem cun salvation khamhnak kong thawngṭha chim kai tim. Ka chim ciami hi video zaruk hrawng Facebook le YouTube ah ka rak chiah i title thual ka pha tu hi ka lead kai chiahmi chim dingmi hi 150 ka nei cu 150 cu tu 12 ka pha i cu 12 cu video zang leng ka chiah i a tam taktak 150 ka phak cu video zeizat te ka fim te la. Amazing Pathian na ka hruai ning Thiang Thlarau ṭhawnnak amah bawmhnak in a ṭhawng taktak ka hruai dan tu hla he music he teaching he preaching he atu cauk chuah ding ka thinlung ah chiahmi te um i Pathian kong vancungmi kong Satan kong khamhnak kong zumhnak kong zumh kong thangṭhatnak kong repent te hna tu i chim out te hna. Hihi kan Laitlang tamte thlen i vei ahcun sianginn i cawn ding class pakhat i kan kan Lai sianginn ah cawn ding atu thinlung ah cauk chuah ding ah chim i tu kai chia ziar ko. Caan a phak tikah contact tuah hna i ti kan ram ai thlen ahcun Khrihfa ram kan si. Kan school ah Pathian kong, Thiang Thlarau kong, zumhnak kong te hna, vancungmi kong, Satan kong, Jesuh kong te hna hi kan cawn bak khaat bak kan cawn hau. Atu keimah rian a ka pek cu tuah te ding kai tim. Ca kan chuak ai tim caah atu uk zaleng hrawng a rat te lai ca kan bawmh ding tampi ke har cauk lei experience nei mi te. Okay, kan lawm tuk hringhran. Tuni kan tlangtar au ve cang, chim ve cang, nawl rak pe ve cang te. Na numnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiat mi daihnak a thar in tung ṭhan ko seh. Taksa na lung damnak hmu ṭhan u, thinlung dinzia thiam lo dinzia thiamnak hmu ṭhan u, thlarau thazaang ter mi ṭhawnnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian na kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia, a hmuh zia, a tinco zia, a hman zia thiammi pumpak innchungkhar Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuah kan pek ṭhan hna. Thinlung thar thlarau thar nei duh men nei ko Jesuh Khrih ka khamhtu ka Bawipa ka Pathian a si ti zum rak zum ko. In the name of Jesus, be healed, be whole, be clean, be free, be safe, be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually. In the name of Jesus. Amen, amen, amen.